Кюздем гепу ойн от любви ко мне тпадлча. Автор Финн Чирнан драматургы Анна Крагерус пуща. Эскистан режиссеры Михаил Лермонтовның адынан орыс драма театрының режиссеры Владимир Гордеев. Ойн матер мэнді онжастық Сильвия. Анның пабызы маңшоқ тоқстық. Эжеза шалғыс пала дек туста пинжа. Анның аршағынарының хайын тарты балар үшін қызжы хайдилы болзы пуща. Сырлынча, шарықтынынча, позының улық шатқыларының анағылыша. Ой, да, бүгіннер тегі бәді олғандар, қажын ұлылар қайбен жетсілер, қайдеп осы жұрдасын қоспас бар, селай жұрдастарын құстар көсті бір жалар, наркоманияны, сақты арақ сетқын сары, таң қадар сетқын арпазы, олай жұрдасты білігізі жоқ апар жетқын оңдайының сары апар жетқын. Анын үшін бұл проект социокультурный тіпадалша. Ол ұлғыларыны ұлғанарыны мұндық шобыға кейірбәске көстіпші. Бұғық күнді орыс драма театрының өн режиссері темнен «Земля әлзі» тіп ойының өскізе көзілген. Че ол палар жезіне нәлштостық, нақынстық боларға пербен жеткіннің әр. Анын авторы дөкші драматург Ярослава Полинович. Проекты кейірілген паза екі ойының өскізе таңында көзділер. Зомбиленд Анна Батуринаның андарылы селапыстың артистер театрдың ол ойында тұрғысқан біздің өнер режиссері Батыр Даржевич Калаев, біздің артистер орыстар, біздің Хакас театрының қады аралызып көсіп біршілерін осы. Базы төртінші ойын ауыл Мариус фон Майенбургтың мученик андында біздің аралысылар, біздің артистері біз. Бұл эскистер олан әлі көзділбен жылар. Проект төстегілерінің әскерінің мүнетін қықыртылған экспертінің басқа көрік жыларге постарына ондай перілші өн перерге. Анан көрік жыларының көп сабызының көңіне кірген эскисті режиссер сын базы торыстар ойыншылы тұрғызар.